Nanjye nari ndagukumbura. Cyari igihe kirekire vraiment. Kari iwacu uragana. Ego sha, ni heza, nabonye atacabaye. Ndakunyesha agafanta, chérie, ndakunyesha agafanta. Ba. No suko mami. Merci. I love you. Ndakunda utu twara Yo, twawe, chérie. Merci mami. Buri gihe ni sawa. Baza i Bujumbura nawe umwe mu nganya, narazungurutse hose. Ivyo, mami? Bareshe. Karibu iwacu kwanza. Nashitse. Hasigaye nawe. gake. Ndakupresente umuryango. Papa wari hari? Ari mu nzu araryamye. Aca mbona rero. Asha, hamwe yokubona. Je ndazi ntaco aza kugaya, chérie. Sawa, reka turindire. Gusa kimuzoguma unyikundira, chérie. Iyo, ndagukunda cyane, chérie. Ndazi abatipe y'Ubujumbura Oya, barashushe, chérie. ndagukunda, nari kuva i Bujumbura nka jino vroma ntagukunda, ibaze. Ah, merci vraiment. Olivier, Sa. unakutumia brosa sha. Eko kweli. Olivier. Ivyo ni ibiki ndiko ndabona? Olivier. Sa. Je nakubwiye ibintu ngaha. Uravyumva? Je sinkeneye ivyo unkwegera karambaraye ngaha. Si ubwa mbere je nakubujije ibintu by'abakobwa kuva kera, mbwa ntiwumve. Nukuri papa, ni umunyeshuri twigana yaraje ngo twore akadevoir hajya. Na kadevoir muri mu buruhuko, umva muri mu kadevoir. Je nivyo uriko urambesha, jewe. Uriko urambesha. Kora akadevoir ako. Akora akadevoir. Papa, nukuri ku Imana nanihenze. Mumbabare cyane papa. Ni umugenzi wanje gusa. Umugenzi wawe? Ego. Yaje ngaha mu biki, ko je nabikubujije ibintu by'abagenzi b'abakobwa jewe? Hirya unkwegera karambara, hirya hirya caza izina y'umuhungu wawe. Urumva? Je nzoyusenya urubando jewe. Hamuca umenye yija kwidefanda hariya nawe. Murabona? We mukobwa, we uruwa. Mvuka i Bujumbura. Ibujumbura. Mbega urwo rushatsi unugira ngo nibiki? Jewe urashaka kungira ibintu vy'uku unugira imishatsi jewe. Eh? Ewe. Ivyo nibiki? Uri. Ibi nibiki? Ibi bihangira nibiki jewe mu maso yiwawe? Nibiki? Hanuge imishatsi umengo ni shumerete. Jewe. Icara ngaho, icaraho. Ubu rero msigura neza nibiki ngaha. Ubu rero icara ngaho unsigurire neza. Nakubuje ibintu by'abakobwa. Ubu ho rero uciye unyemeza uzanya bibujumbura. Ibujumbura nyene. Ewe. Nje twavuye by'ibujumbura. Sigura neza rero ivyo bintu byari byo. Bimbwire neza. Umva papa, reka ndakubwiza ukuri. Jewe uyu mu mwigeme mu minsi y'imbere tuzohava twubakana kandi ndamukunda cyane. Umunyabujumbura uri wanzaniye rero nzoha insuka ati genda urime hahantu. Ndamubwiye ati emu kazana kiya ni kiba ndaguhaye, genda ukirime. Umunyabujumbura uwazogishobora iyo acambwira we ntoki zirababara, azojya ivyo akuye he? Aha tujya turimye ntone uwo muduga uyo kugira ndawuronke si ibintu vyoroshe. Ntuce unzanire mu kazana ngo uzoca ngo utege intoki nk'umugore wanjye arashonje, ntibibaho ivyo. Mutegeza kurya mubironde mwebwe nyene, ndabitazo gufasha uwo munyabujumbura. Hewe waza jya kambaranga nashoye kugira ngo nkijya modoka twamaza kurima na mama wawe tukiwa kunsuka kijigiji kijigiji kijigiji, tukava tugira uku ntashobora kambaranga ndaruha ndagura umuduga. Ubu rero utanye umunyabujumbura muce muza kurya ivyo narondeye mwicaye nk'umunyabujumbura wesha. Uvuka i Bujumbura amaja he? Mu Kanyosha, mu Gisyo. Yo, mu Kanyosha mu Gisyo hamwe bakunda ubududu. Eh? Sinakubwiye ko uzonkwegera, nakubwiye ko uzonkwegera. Ubu muca mwimukiye Bujumbura, muca muzana amagunira ngo duhe ubududu tuza gusyesha, nivyo igomba uzoza kumbwira jewe utaburime. Eh? Ewe so ninde? Mutima. Ewe so ni mutima, uri mukwa wa mutima wowe umwe igikiro c'ubududu ku rudagara rumwe. Ewe ndakubaze sha, aha nimba ajya nkase wozo mushobora wowe wanyese wajya umuntu mu mutima aranye najya. Huh? Wesha haguruka ndira mu rugo. Ngena tambura amafyeri nguje ngo ngaha ngo mu rugo rw'iwanje jewe. Ewe nakubwiye po mu nzu urabona sha, uzogaruke ngaha nkwereke. Abana bubu sindavyumva vraiment. Ave ngaha vrrr, ni Bujumbura mu gisyo ngo ba ngo anzane mu kazana. Nyina namukuye Bujumbura jewe, nyina naragiye mpaka mu Kiyange aho barima, nkashora ikambaraga mpaka nkagura umuduga. Mwawe we ashaza n'umuntu azoza rero amaboko narite nshobora kurima. Wari uja kurya ivya gusa ngaha sha, uzogaruke nkwereke.